¿Cómo están? Soy Renata Aventuras. Aquí abajo me comenten qué les gustó de esta parte de mi video exclusivo. Bueno, el tema es ¿con cuántos amigos tienes que se comportan como gatos o perros? Solo esos perros y gatos, porque ya no tengo ningunos amigos que se comporten como animales. Ok, tengo una prima que se comporta muy absolutamente en gato. Pero yo siempre, ay, te puedo tocar tus cachetes así. Si quieres ahorita las voy a traer, solo me voy a tardar un segundito. Ahorita voy por ella. Solamente ella les va a explicar lo demás porque yo no puedo, porque voy a andar preparando el desayuno para mi otro primo que se comporta como un perro. Adiós. Ahorita va a venir mi prima. Adiós. Los amo. Prima, ya, pues ya cálmate. Como ven, trae la misma ropa que yo, pero sin el moño. Que yo no tengo el moño. Yo no tengo el moño. Prima, vamos. La llevar a otro lado. Listo, ya lo tiré. Ahora va mi primo. Mi primo, se los voy a dejar un momento con mi primo. Solamente que va a terminar de comer. Ahorita un segundito y ya viene mi primo.
Por si lo preguntan, está haciendo popó. Puede ser en el cuarto, así que tengo que limpiar. Voy a dejar un momentito solitos, ¿eh? No se preocupen. Bueno, ya estoy aquí, ya limpié todo. Mi primo sigue aquí. Un momento. Está muy pesado. Ay, ay, ay. Primero, esta herradura no es de aluminio. Muy bien. Hace 50 años que los de carrera no usan herraduras de res. ¿En serio? En cuanto causó en una carrera, Ay, mi prima. ¡Au! Ten más cuidado. podría pagar $100 por esto. Traje algo conmigo que Winnie me dio hace tiempo y tiene su autorización. Segundamente, es muy pesado tener estos tipos de animales. Y como ven, ustedes siempre los deben de comportar. ¡Ah, mi primera prima! Adiós, amiguitos, espero que les haya gustado este video y den like y no dislike, porque si no, les voy a castigar. Es cierto, porque si no me hace triste. Pero no se preocupen, yo lo tendré aquí en el corazón. Si me dan like, lo tendré más dentro del corazón. Y si no me dan like, hasta acá. No es cierto, también lo tendré ahí. He usado unos llamanitas de ustedes. Y mañana va a ser el cumpleaños a mi papi. Requetón, güey. Requetón. Requetón, requetón. ¿Qué le voy a regalar? ¿Una almohada? Nah. ¿Una camiseta de fútbol? Nah, muy ridículo. ¿Un moño? No. ¿Una sabana de mi hermana? No, completamente no. ¿Una toalla? No. Ya sé, le puedo hacer una fiesta, un trabajo. No, ya tiene trabajo. Ya tiene trabajo, perdón. Ya sé, les voy a comprar unas botas, unas corbatas y una playera de América. Ok, amigos, espero que les hayan gustado. Los amo tanto con todo mi corazón, hasta los quiero abrazar. Pero no puedo porque estamos en cámara. Adiós. Goodbye, adiós.